Dwarbagori MSC constituency angkang Deithor Soil Conservation Range asaihem along kedamtang pai niphai phoarni EM Prabhat Chandra Taro humri damsi Chief Minister Institutional Plantation Program asai sitami dengpon. Bangso kahumri damahut kohora Soil Conservation Range asaihem lapen Deithor Soil Conservation Range asaihem along an EM Prabhat Chandra Taro pen humri damlo. Bangso hut CM Institutional Plantation asai deng tekangsi thengpia klim ki asai sitami dengpo. Bangso kahumri damahut EM Taro sang hopen kaninje ponke jongsi komadni chukomaratung hemdo joy pensi nongnam chu enchot polote nili phan nang thanon. Nili abo reng pen pasang kokji pusi ranger phan than tekang. Tapen komadne bangpu so that pensi asai kacheklem kle mate kachebang buya bangke nilita thangta pupe. Puta Deithor Soil Conservation Range asaihem achukomaratum aphan aning pathetikang. Ladak Deithor Soil Conservation Range asaihem aloke hemtapsi kimponangji athema ingnar dopik an. Lasi hemtap ki kimpon abangke akinang sot binong puta EM Taro asang hopen ningjepon. Soil Conservation Range asaihem boundary malop kapang thirverji aphan pin khat tekang lapen quarter ahem amukhaki council penta tangka dorde lasi central scheme state scheme dopulote ningkan hini ke thomak hisitame nili kimponji aphan bor ipon poputa EM Taro sang hopen ningjepon. News report Karbianglong Live.